Me a ungil tutau e Janice, good morning to you too, e McLean. Good morning, everyone. Ng mera el ungil tutau el mo er kemiu el rokui el kuk sebechemiu el bo dedak er chelecha el tutau er a show er kid. Ng di ngak el tang, moktek er a show er kid er chelecha el tutau a soad el diak el meloched er tia el communication, me tia el kora community engagement er kid. Me ng, although e ng diak a guest, e ak mei el kmal ungil a renguk el kuk di mo share aike el ngii a updates er aika el mla mo merek el 2 weeks, me aike el kuk 2 weeks el ngar medad, el until e ng mo er sel kuk next el show er kid. So, once again, ng kmal ungil tutau, e kede dirrek el oureng er a ungil tutau el mo er kau e President Whipps, kau me a cabinets er kau, a rengelekel a leadership, me a rebek el mengeteklel a beluu, dirrek el ungil tutau el mo er a rokui el kuoll el rubak me a remechas er a Belau el rokir. Happy Constitutional Day el mo er a rebek el chad er Oreor, me a beluu er Oreor, er a chelecha el tokubets el sils er tir. It's a 4-day weekend, Janice. Yes, it's a 4-day weekend for students el ngar er a skuul er a chelsel Oreor. And then it's a 3-day weekend el mo er kid a rekuk oureor, because we do not get to get a day off today el Friday. We wish we could, but we look forward el uase in the years to come, e kede dirrek el kuk locations er kid a ngar er a chelsel Oreor, me le bo el sebeched el ua rebek el chad el lolengull e de celebrate, e de join aike el activities today. Before I move on, ak dirrek el kmal melasem el kede kaingeseu el diak dobes el mereng a saul, ngike el kot el ngar er bab. Ng mesaul er a beches el sils, ng mesaul er tia el chull, ng mesaul er a klengar er kid me kede kmal give all thanks and praises to the Lord. Going back el mo er a Constitutional Day er a beluu er Oreor, today el October 21st, e te celebrate er a 39th year er a Constitution er tir. We know that the activities a ulemuchel er a earlier this morning with the Koror Color Run, and then e ng melemolem el throughout the day, me a 680 Palauan Night Market a dirrek el part er sel event. So, tirke el kora orrenges, tirke el mededaes between now and then, swing by er a Long Island Park, se ng ngerang klel, Ngaramalk, oi. Yes, so, again, congratulations el mo er a rechad er Oreor, e dirrek el kim chad er a Red Cross e kim chuidel el oureng er a advanced el United Nations Day el mer kid el rokui el chad er Belau el ngar er a chelsel a Belau, me a dirrek el tirke el ngar er a ikrel Belau. Kede medengei el uase tia el October 24, which is next week Monday, UN Day, United Nations Day, a national holiday, and a llechul me ak uase ng 3-day weekend, government a olengull, me kid el rokui el chad a observe er ngii. And from what we know, el kuk kirel aike el activities el kirel a UN Day celebration a uase a beluu er a ongedechuul, Ngardmau State, Ngardmau State el ongedechuul, sei a host state for this year's Olechotel Belau Fair. So, ng kuk ngar er ngii a event a mo ngar er ngii er a seikid el ngmall er a beluu er a ongedechuul, e ngar er ngii from 9 a.m. to 5 p.m. Aki kom locha uase ngera me kom chad er a Red Cross e mesaod aika el holidays, but just to make it clear, already a rechad er a beluu a medengelterir tirke el Red Cross Disaster Action Teams, tirke el RDATs er a Red Cross. Me ng aki oumedal a bai er tir, e tir a uchul me aki, tir a ta er a uchul e ng ngar er ngii aika el partnerships er kemam el obengkel a bek el state government. Me ng aki part er a ureram, me a part er a ikel ngii a kuk kora updates er kemam, e ng aki oumerang el uase ng di ungil besul, aki mshare a tekoi el kirel a state. Me ng uaisei, and then e ng ngar er ngii a Of course, ng diak debo er a detail, me maybe it's not in our place el kuk kmal mo er a detail, but in everything, e ng ngar er ngii a ulterekokl el rechad me aike el obis el tir a kuk oungerachel a tekoi. So please feel free el omekedong aike kid el respective el obis el oker a komakai el omesodel aika el events. But once again, kmal ungil a rengmam el be able to have this opportunity el me share updates, e uldimukl er ngii aika kid el tekoi el kirel a state governments. So, once again, advanced happy UN Day el mo er a rechad er a beluu er a Belau el rokui. Kede mo soiseb er aike el updates er a Red Cross. So, to begin with, e ng ngar er ngii a el chelecha el sils e a first aid trainer er kemam el Michelle Ueda a ngar er a PICRC, Palau International Coral Reef Center, el meruul a commercial first aid training. So, with that, e ng di somam el not omeklatk, but ng kora sel uase, did you know? Did you know el uase a Palau Red Cross a sebechel el meruul a commercial first aid training? Ngera belkul a commercial first aid training? Ng belkul a uase ngike el ocheraol el trainings. So ng ua tia kid, a Palau Red Cross a meruul a community me a dirrek el commercial first aid training. A community training a aike el tada el mo er a rua skuul, me a tirke kid el rechad er kemam me te receive a training, aike kid aike el mo fall under a community trainings, el ngii a di free of charge. A commercial first aid a ta er a sisebellel a udoud el mei er a Red Cross. In fact, tia el commercial first aid a kot el, tia sel kot el klou el udoud a losisebii el mo support er sel resource mobilization and fundraising program er a Red Cross. Aika el udoud el soiseb el oeak a commercial first aid a contribute el mo er aike el fund, me a lechub e ngike el udoud el ngii a support a program activities, me a dirrek el aike el udoud el mimokl el ki mo olab el support a programs, such as the Single Incident Emergency Assistance Program. Me ng betok a omesodel ngike kid el SIE, Single Incident Emergency Assistance Program. Ng di sel kot el most relevant el kora example el kim blechoel el ousbech er ngii a tirke el meseseb a blirir. So I know in the past, aike el shows er kid, aike el shows el bla de mei er a before this, e kede mla ta el ouchais el uase ng diak di el rechad el meseseb a blirir a dolengeseu er tir. Ng ngar er ngii a within the last year or so, e te ngar er ngii a remeltemall a blirir, because er a meklou el dolech, me a dirrek el ngar er ngii a rekuk metemall a blirir le ng natural disaster, e because ng diak a, ng dimlak el natural disaster el tomellii a national, tia el Belau el rokir, me ng dimlak a national response, aike kid a Red Cross a olengeseu. E aike kid el udoud er a commercial first aid, me aike el donations er a rechad, whether kom walk in, me a lechub e kom meruul a allotment, those contribute el mo er aike kid el support. Me ng aki mereng a sulir a rechad el tir a continue el olengeseu er a Red Cross, aki mereng a sulir tirke el beches e melatk el uase te me olengeseu. We understand el uase times are hard. A numbers er kemam a ki mo mes e ng ngar er ngii a taem e ng kuk drop, meaning ng ngar er ngii a rechad el allotment e kuk mo stop a allotment er tir. You know, that's okay. Aki di olengit el uase our doors are open, and anytime el kora mo sebechemiu el olengeseu, you're more than welcome to come through. So, commercial first aid, again, we take this time to thank Palau International Coral Reef Center for their support er a commercial first aid training that's happening right now, provided by Palau Red Cross Society. Mle mention er a tekoi el single incident emergency assistance. Yes, ng ngar er ngii a rechad el medengei e mengiil le te mle call in. This goes back to se er a February. er a lsal klou a COVID, e aki mle open er a 1 month, tiang a kora di mle limited e special el kim brem open er ngii el mo include er a rechad el impacted by COVID-19. But ng mle eou er a klungel a funding, me a klungel a support el available, e ng mle sebechemam el di open er ngii for a month's time. So, tiang a message el mo er kemiu el chad el ngilai a dengua el uase kom eligible, me kom mengiil a ngeso, tiang a di message of reassurance, el uase ng kmal dirkak el mo choit a ureor. It's going slow, but a ureor a continue and the staff er a Red Cross a mo omekedong er kemiu sel mei sel taem el bo le reach out el eko er a rekeblimiu. Next, el ngar er a list er ngak a tekoi er a voluntary non-remunerated blood donation. Yes, it's a mouthful. Tia el VNRBD a dirrek el mla ta el sodii er a ikel previous el shows er kid, el uase tekoi er a blood donation, e ngodech el, because ng diak el kirel associated er a udoud, me a lechub e ng gift. Ng kirel a chad el lebo el donor, e ng mo donor el di ngar sel klungiolel a rengul. Me ng aki nguu tia el techall el chad er a Red Cross, e mo dmak kemam me a re families er tirke el chad el tir a ulusbech a rasech, e kmal mereng a suliu el rokui el blood donors el mle come through. It's been a challenge within the last month el me lmuut er chelechang. Ng kora uai a lsal dirk klou a usbechel a rasech, me ng tirke el ngar er a list er kemam a ki bla mo ousbech er tir el rokui. Aki kmal mereng a suliu el dirrek el extend that to your friends and your families. Me ng blechoel di mo ungil besul. Once again, a tekoi er a blood donation, a Red Cross a oureor in partnership with the Ministry of Health and Human Services el meruul a blood drives, me aki kmal olengit el uase molemolem el mengetmokl a bedengiu, molemolem el stay healthy, e stay tuned el mo er a chisel sel next el schedule er a blood drive. And do please come, bring your friends and bring your families el mo donate a rasech. Tekoi el kirel a car seat applications. Yes, te betok el chad a dirk oker el kirel a car seat application. Tiang a kuk partnership between Palau Red Cross Society me a First Lady Valerie Whipps. Dirrek el ngar er ngii a rechad er seikid el safe committee, a include a rechad er a blil a bulis, me a rechad er a hospital. A ureor a melemolem, me dirkak a mla mengodech. A ngii di el chad el soal apply a car seat, on tia el stop by er a Red Cross office, me a lechub e te omekedong, or email. And then we can send the form electronically el mo er tir, me te fill er ngii e send it back. Me ng aki di lmuut el remind er a process, te kora betok a rechad el follow up, el even going more than 3 months back. Me ng be assured el uase applications er kemiu a ungil, a lsekum kom kora bekikl, you're more than welcome to call the office e follow up. But a process a di osisiu. Applications er a car seat a kim receive. Ng ngar er ngii a review team, tirke kid el chad er a safe committee, safe stands for seat belts are for everyone. Tirke kid el chad er a safe committee a mo dengchokl e review el rokui. A lsekum ng ngar er ngii a incomplete el application, se ng ngar er ngii a chad er a Red Cross el mo reach out el mo er tirke kid el families el uase ng kiriu el complete a applications er kemiu. Otherwise, a ikel completed el applications a medechel e ngar er a waiting list. As you may or may not know, aika el car seats, once again, aikang a diak el omechar a Red Cross, ng donations el solicit a First Lady Valerie Whipps, me tia kid el safe committee a olengit a ngeso el kirel a donated el car seats. So we announced it er a last time el de mlei, el uase a Lions Club er a Guam me a Siabal, graciously te mle donate, te ngar er ngii a donations er tir el enough el mo cover a ikel ngii a applications el mla me soiseb. However, ng dirkak el arrive el rokui. Me ng tiang a di reassurance el uasei a ureor a continue, e a phone call a rechad er a obis er a Red Cross a mo omekedong er kemiu el kirel sei kid el awarding ceremony, sel bla lebo el ready a car seat el kuk mo awarded el mo er a family er kau. A dang e. Moving on, er a Red Cross updates el mo er a tekoi er a disaster. So, recently, e ng ngar er ngii a merael el meetings er a delongelel a obis er a Red Cross, me a partners el NEMO, me a National Weather Service Office. Aika el meetings a mengelekall el kirel a discussions, me aike el kora plans moving forward, el kirel a tekoi er a disaster risk reduction, me a disaster risk management. A obengkel aika el meetings a dirrek el meetings el obengterir a 16 state governors, el kuk mo medengelii sel way forward, el ikal three el obis a mo soiseb el olab a trainings el mo er a beluu. As of today, e ng dirkak el confirm a training dates, me aki dirrek el kmal olengit er a rechad er a beluu el uase di bo modengei, e mo ungil a further information el kirel a trainings e sel eko er a ikel kuk respective el belumiu. Dirrek el partnership with Civic Action Team, tirkang a CAT team. Tirke el diak lodengelterir a CAT team, tirka tirke el CBs. So, tirkang a bek el 6 months e te change, el chelecha el taem e te kuk ngar er ngii a rebeches el chedal, e mo merek a temir er a February. Ng kmal ungil a rengmam el mla lmuut el mekereklii tia el partnership el obengterir a rechad er a CB, tirka kid el CAT team. A current el ureor el merael er chelechang a tekoi el kirel a construction, not so much of a big construction, ng di ngar er ngii a te help er kemam el meruul er a office signage el mo dechor er a medal obis. Me aki dirrek el chad er a Red Cross, e nguu a techall el mereng a sulir a rokui el chad el involved. To the CAT team, thank you for your partnership. Thank you el mo er a Koror State Government, me a rechad er a Olbiil, me tirke el tir a kim oeak tir, e ng mo sebechel aika el ureor el mekedmokl. Thank you once again to all of you. Resource mobilization and fundraising. Ungil a rengmam el ouchais el uase, we're planning for a yard sale. Ng locha ngar er ngii er kemiu a mla mesang el ngar er a Facebook page, e tiang a dirrek el ki bla mshare er ngii er a ikel bebil er a pages. It's gonna happen er a sel last el Monday of the month, which is gonna be Halloween, 31st October. A sale, a yard sale a mo er ngii er a Ernguul Park, aki mo ousbech er sel blai, sel pavilion, e mo ngar er ngii er a 9 to 5 PM. Aki kmal nguu tia el techall e kuk mereng a sulir a rechad er a sel former MCCA, el mla mo er a under Super Ministry, Ministry of Human Resources, Culture, Trade and Tourism, Ministry of Human Resources, Culture, Tourism and Development. Mousubes er ngak. So, thank you el mo er a support er kemiu el kongei me aki mo ousbech er sel basio for our yard sale. Kuchais el uase a yard sale, aikang a diak el beches el klalo, please be informed el uase aikang a second hand el klalo, mostly e ng bail. Ng bek bedengel, ngar er ngii a bilir a retolechoi, el mo er a remekekerei el ngalek, el mo lmuut er a remeklou el chad, el redil me a resechal. Ngar er ngii a oker el uase ng mla mo open a donations, ng mo sebechemam el eko donate a bail el eko er a Red Cross. The answer to that is no, not yet. You're more than welcome. Aki olengit el uase sekum ng ngar er ngii a omolatk el me donate, e mo mekedong me ki mnguu a dengua er kau, and we will call you sel lebo el ready. Most likely, kede omes er ngii el ngar er a next year, 2023. Again, tiang a mla ta el douchais er ngii, or mla mo betok el douchais er ngii el uase it's because of the lack of sufficient space. Ng ua el sal kmal mla mo kosekodel a tia el obis er kid er Oreor. E kede mengiil er sel warehouse er kid el mo er ngii, mo meteketek e mo ready, e kede mo establish, kede lmuut el mo open er sei kid el melai a donations, and it's in our plans to have a clothing store by then. Me ng we thank you er aike kid el ungil rengmiu me a omeltkiu el donate el mei er a Red Cross. A lsekum ng diak a lebo er ngii a donations er kemiu, e aki kmal olengit el uase di msave for when that time comes. But once again, there's a yard sale that's gonna be happening er a October 31st from 9 a.m. to 5 p.m. Everyone are more than welcome to stop by. And nothing is gonna be more than $5, we promise. And then here comes another question. Ngar er ngii a oker el uase, aika ki donate el eko er kemiu el for free, and then e kom turn around e olterau. Tia, ng ua tia kid, a ngar er a mong, e ng kora mle beot a tekoi, mle beot a teletelel a ureor, me ng mle sebechemam el ngmai a donations el bail, e kudmokl e oldurokl el mo er aike el beluu el tir a mo ousbech a ngeso. Ua ia beluu el kora mlo er ngii a typhoon er ngii, e ng sebeched el package, e oldurokl el mong. El all time and as time changes, e ng mla mo beches, me ng a udoud a diak el bo er a ngodech el pot, ng dirrek el contribute el mo er sei kid el pot el kulekoi er ngii el uase ng olengeseu aike el programs er a Red Cross, such as the Single Incident Emergency Assistance. E a lebo er ngii a kuk ongtil a ngeso el ngar er a beluu el mei, el lousbech a ngeso, e a Red Cross a cherrengelel a management me a leadership er a Red Cross a sebechir el kuk mo dengchokl e plan el uase ngera el ngeso a sebeched el odars. And the reality is ng mla mo diak doldurokl el klalo, ng blechoel udoud. Me ng bo lungil a rengmiu, tirke el kora suebek a rengrir el uase tirka el ngmai aika el free el donations el mong e olterau e a udoud ng locha mo er ker. Okay? So, once again, kom kmal mesaul, aki kmal olengit el uase mhelp el share er sel flyer er kemam, mhelp el ouchais er a families er kemiu me a resechelimiu, and we hope to see you er sei kid el October 31st. Dirrek el tekoi er a resource mobilization, a tekoi er a retention program. Again, tiang a dirrek el bla de mention er ngii er a ta er a taem el de mlei. Mera el ungil a rengmam me a rechad er a Red Cross el finally, under the leadership er a Executive Director Maireng, within the last 5 years, or since the last 5 years, e ng dirk mle mechitechut a ureor, ng ua di dolengit a ngeso e a doreng a saul e ng di ngor, kede di mereng a sulel a chad el oeak a cheldecheduch. We're very happy and we're very blessed el uase chelecha el year e ng mla mo sebechel a Palau Red Cross el odars a sesei el mekekerei el kmo ng ngera ngklel el obengkel sei kid el omereng el saul. So tia el retention program a ulemuchel, it speaks for itself, tia el retention, e. Especially mo er tirke el allotters, me tirke el tir a mla mo regular el donors. Ng somam el meruul er tia el retention program el mereng a sulir, e ua ki mo olengit a continued el support er tir. So, tia el retention program a mla start, e aki kmal oureng el uaseng continue from now on, mo bek el rak el ngar er ngii sei kid el omereng el saul, el kmal personalized el mo er a rebek el chad. Me ng ngar er ngii a, since er a lomuchel er a ureor, e ng dirk ngar er ngii tirke el pending, el dirkak el receive aike el retention gifts er tir. Me ng tiang a di, aki di lmuut el ouchais el uase tia el retention program aki bla mstart er ngii, aki kora dirk pilot test er ngii, me ng aki omuchel el ngar tirke el bi-weekly allotters. So with that, e ng kakerous a token of appreciation. Ng kakerous a ikel promotional items me a lechub e ng retention gifts el receive a individual, el depend er a klungel ngike el biweekly allotment er ngii el me soiseb. So, ng di somam el ouchais el uase sel ureor a kora mlo slow, and then e ng mla pick up as of this week, e melemolem el, we're hoping el uase ki bo close er ngii no later than the end of October. So, tirke el kora dirk mengiil, kom kmal mesaul er a patience er kemiu, e di bo mousumengiil er kemam sel ki me kong. A lsekum ng kora, a lsekum ng mo merek a ureor, e dimlak a reach out el kong, e kora ngar er ngii a kerim, me a lechub e ng ngar er ngii a rrau er a reng er kau, e please e mo mekedong er a obis er a Palau Red Cross, e de kaingeseu el mo ungil el kaodengei, e de explain a details el kirel, e. Moving towards the last part er a updates er ngak a di safety reminders, ng dirrek el diak bo kungemanget er ngii. Aikel safety reminders el soad el di otobed a buckle up. Okay, ak di kmo buckle up e kemiu a betok el chad el mla mo medengei el uase a seat belt law a mla mlo effective er se er a end er a September. Kede bek el chad el encouraged el uase ng kired el ouseat belt. A lsekum kau a ngar er ngii a kora medical conditions er kau me a lechub e ng ngii di el uchul e ng metacherbesul er kau a ouseat belt, mo mekedong er a blil a bulis el ngmai a mui el omesodel e ng ngar er ngii a teletelel, e te meskau a babier el kuk ouchais el uase kau a condition er kau a diak el kirem el ouseat belt. Engdi for everybody else el healthy, de mekekerei el ngalek el mo meklou el chad e ng kired el ouseat belt el rokui. And that goes back, Janice, el mo er a tekoi er a car seat. Okay? Ngalek a ngar er a car seat er ngii, ngar er ngii a ikel ulterekokl el teletelel a ngalek a ngar er a car seat, e dirrek el ouseat belt. Okay? Tekoi el kirel a COVID-19, me ng diak a ngodech, kede di encourage er tirke el dirkak el ngar er a vaccinations er tir, el uase a vaccinations a nglai a chesmerel er chelecha el month of October, e melemolem el mo end er a November. A schedule er a vaccination er aika kid el 2 months. Right now el mo November, a uaseng they're doing it at, they're giving vaccinations er a Palau National Gym, e mo er a 6 months a rekrir el mo er bab. So, ngar er ngii a beches el dengua, so, a lsekum ng kora ngar er ngii a keremiu el uase ngak a kirek el mo melai er a booster 1, kirek el mo melai er a booster 2, please feel free el omekedong aika kid el dengua. So, ngar er ngii a 775-1760, ngar er ngii a dirrek el 775-2898, me a dirrek el 775-0084, 0084. So, once again, mo er tirke el tir a dirkak el ngai a vaccinations er tir er a COVID, please, bo mngai a vaccines er kemiu. A rechad er a hospital a mengedecheduch el uase a vaccinations a oureor. It is encouraged that everyone el sebechel el mo ngmai a orsul, bo lengai. Okay? E sel bonus a dirk ngar er ngii. Last el de mlei, e kede ultebedii a osisiu el reminder el obengkel sel chisel a bonus el uase they're giving away free fuel vouchers el mo er a rechad el mo er a vaccination. So, that's good news. Kede mereng a sulir a rechad er a hospital el dirrek el melatk er a tia el cost of living, me a mla mo meringel el cheral a transportation. So, thank you, partner Ministry of Health and Human Services. Ak mechar a end, so this is a shout out. Ng kmal ungil a rengmam el taem e ng ngar er ngii a work study, te ngar er ngii a reteua el work study students from Palau Community College. We thank the four of you for choosing Palau Red Cross as your work site. So, ng ngar er ngii a Stella Fixico, ng ngar er ngii a Skalsol Lazarus, Jubilee Olkeriil, me a dirrek el Rhiannon Roman. Yay. Sel kot el last el ngar er a list er ngak e Janice a tekoi er a travels. Ng kmal ungil a rengmam el, of course, to be flying again. El alta me a accounting officer er a Palau Red Cross el Itirong Olkeriil a ngar er a Fiji, el attend er a Pacific Finance Managers Network Forum. So we wish her luck, we wish her a productive meeting, and she should be returning to the office by next week. Dirrek el tekoi er a travel, Michelle Ueda me ngak el Alin a mo er a, aki merael er a next week el mo er a Commercial First Aid and Resource Mobilization Meeting, el dirrek el mo er ngii er a Nadi, Fiji. So, with that, e ng ua bo kdibus er sel next el talk show er kid, me ng ak mla oterkeklii er a Special Assistant to the Executive Director, which is Mister Sylvester Francis Alons, me ngii a me obengkemiu er sel next el date er kid, el November 4, er a 10 a.m. So far e ng di ikei kid, ak kmal mereng a suliu el obengkek el me lmuut er chelecha el taem. Nothing more. Di dolemolem el share the love. Let's be kind. Mongedmokl a bedengiu me sel deluut el mei. And of course, once again, happy 39th Constitution Day el mo er a Oreor. Me a dirrek el advanced happy UN Day el mo er a Belau er a kuk merael mei el holiday er a Monday el October 24th. Kom kmal mesulang e take care me a next. Belomechar.